Kardom jirpo atum, neli kechengsi chorolo nanglitum aphan, neli video nangkelangpi apot. Lapen ke nanglitum jongsi neli channel subscribe krelang pulote subscribe ik det noi. Mo ephrang neli ke-upload a video an nanglitum kelang longverji aphan subscribe ik det noi. Nanglitum ta chinipo pini a video abangke thumbnail kelang penta neli pini kopi a video si kaselam ma. Ilitum kachinghon Karbi Anglong arlo singer mate lunsepi lunsepo dopik, bangso dopik puvoiphit pusitame non alom nongnam kachethangklong mate non alom trending solivoi a singer amen bangso video along ilitum longponpo. Lasi non abang ilitum apor phalang nunlipin pen pangchengphit lonang. Number one. Number one ke lake madu ta kali, ilitum kachinghon Sir Bijoy Lekthe. Alang ase jumesen pen ajok alang penang an alun lun lapen alang kelun alun lake Plipli, Vomu lapen kaprek jumesen jumesen alun ta dolang. Number two. Number two abangke lake ilitum kachinghon nei Sir Binong Timung. Alangli ase jumesen pen ajok alangli ta inut kachethang nei alunsepo lo. Alangli kelun alun lake Ronghang Hemsok Kerot Along lapen Ruve Kejang lapen kaprek kaprek alun lun iklo alangli. Number three. Number three vangpo lake madu ta kali, ilitum kachinghon Sir Sonjit Ronghang. Alangli ta ase jumesen pen ajok alangli ta inut kachethangklong alunsepo lo. Alangli kelun alun lake Rit Jaidi lapen Charnam Do Nelong lapen kaprek kaprek jumesen jumesen alun alangli lunponlo. Number four. Number four abangke madu ta kali, lake ilitum kachinghon Sir Prem Terang. Alangli ase jumesen pen ajok alangli ta inut nongnam kachethangklong a singer lo mate lunsepo lo. Alangli Karbi alun chot kali kelun, alangli Assamese alun ta lunlun alangli. Alangli kelun alun lake Kanghon Atiri lapen Chethe Ari, anke jumesen jumesen alun alangli lunlo. Number five. Number five ke lake madu ta kali, ilitum kachinghon Akansha Enghipi. Alangli ta ase jumesen pen ajok inut kachethangklong alunsepi lo. Alangli kelun alun lake Inglong Kilir, Sumbi lapen kaprek kaprek jumesen jumesen alun alang lunponlo. Number six. Number six lata madu ta kali, lata ilitum kachinghon nei Sir Chingbai Tisso. Alangli ta ase jumesen pen ajok alangli ta Karbi Anglong arlo nongnam kachethangklong a singer lo mate alunsepo lo. Alang kelun alun lake Kamunthi lapen ke Rengso lapen ke alangli jumesen jumesen alun alangli lunlo. Number seven. Number seven lake madu ta kali, ilitum kachinghon nei Nitu Timungpi. Alangli ase kelang, alangli ase kejume pen ajok Karbi Anglong angkang arlo pen alangli ta inut nongnam kachethangklong alunsepi lo. Alang kelun alun lake Chepatu Asengve, Durvi Ne Serjang lapen alangli kaprek kaprek jumesen jumesen alun alang lunlo. Tangte pini a video abangke la-ansi jut ikletpo. Nanglitum jongsi a video abang nangli ning hang pulote nanglitum like pi tame lapen subscribe kelang pulote subscribe det tame. Dome thakme de ho kadokave atum aphanta. Kardom.